Hello Bayap song ke bahai tongmai norok khayo jotno kaham no tongmai nahinoi ke hai na hai tinin norok no bagai Kokborok explain video tv ke abo ke Khunju ni wakhum noi Kokborok music video release ngene nai tongo aboni teaser aboni tini explain videos namga norok na sing tongde song ke Khunju ni wakhum abong na hingkai bo channel upload na hingkai happy creation YouTube channel o music video release nai karon actor actress ke norok jotono sina rungthang riang bai chini samin borok kunni music video ke release ngani nai tongo kobru music video o music video belekhno khana tongnai tai belekhno nainani interest ngai tai belekhno nainani moja nangnai tai bisi jora kurikha norok nasing tongde Isisa jora ramai norok nasing tongde hingkai norok nukmanai o music video dakti no phainai bo channel release ne haina hang sapiro happy creation YouTube channel o channel no norok music video no nukmanai hingkai norok description link manai o channel ni hingkai norok description thangai norok o link ro thangai norok o channel norok support khaiden te subscribe khaje hingkai norok subscribe khaitonli amne ke borok je pro music video upload khaina dakti no man bojaton man pene haise hingkai tai tamo sanai ke norok to jotono sinai samin bai ni music video hingkai ta common no rungmai khana hingkai acting oprok bini hamno norok dakti nugi mane norok nasing tongde khalogai tai bisi kurikha hingkai tai norok bongno support khaide jong joto support khaika je borok ba music video swnam te borok phanmano haise gabon bagano description link tong borok ni link tong YouTube channel link tongo thai dakti norok visit khaine de hingkai tini bagai nasung no sinai norok ani channel no tabu ko talung no norok subscribe khaide tai video like khai bang tabu no like khaide comment khaine norok tapongli hingkai tini bagai asung nai bye bye